pratite promet Petom avenijom, ali u čitavom New Yorku vidjet ćete da je više od 50% žuto pofarbanih automobila ili poznatih njujorških kabotaksija. Inače, evo, to je ta toliko poznata i cijenjena Peta avenija, gdje su stanovi skupi, gdje je život skup, gdje su dućani kojima kad uđeš unutra ti pamet stane, jer u drugim dućanima, recimo u Brooklynu i malo sa strane, se može, makar ne baš na Manhattanu, se može kupiti stvari i za 10 puta jeftino. Tako da kupovati baš ovdje, a kad pogledaš ovako su recimo uredske prostorije, to su sve uglavnom poslovne zgrade, tu se rijetko stanuje, ali ima i stanova, ali tamo dolje prema Petoj aveniji sa druge strane ona Park avenija koja vodi u centralnog parka, tamo za most skupi, to je još malo kabula, žuto, nevjerojatno kako se ljudi vozi taksijima, jer ne isplati se ići u grad autom i evo, prvo ne ljudi. Ti zadržiš puno vremena potrošiš na odliče po taksiju, ali druga mogu su u garaže prelazu. Evo, već toliko da vas malo samo upoznam sa živom kutavicom Petom avenijom. Ako se vidi, ne vidiš od druga, tamo na ovom skrbu tiče Park aveniju. Tu voze autobusi, tu vozi svašta, a rijeke ljudi kolaju, luda, hodaju. To je nevjerojatno život tu. Ja mislim da ne postoje. Eto toliko. Doviđenja.